ODM ase ward ya Ichuni asirieta Wyclife siocha uyabange bamanyete buna embande kubwatirana n'omubungo Dagoretti North nabo igokuriye kiro kyo bugavana kuri ase county ya Kisii umuske Paul Simba Arati ngorengereria ng'echi wiki bere chietete igana agitega egere nanyorete ng'a efamily nere iga yamenyete nyumba yari ngembe sana kero nachitamanya kenyurumba arengo tukasaba nande munyorete ng'ana asabete ngatenga tiganya saa tokonya twe chinguru twagache enyumba muroche ng'a mwerwete muroche gase siakora ntuke esiaikire nari tuko ria rero ng'a murigerere tiga rintu atete ng'emirango korete ntuke ere gwasi terebo uyo tete kotokonya nabare gocha tokonya tutaramu muiso korigereria mabache ibunare igo muroche uniform ande babegete omugavana okorunga Simba Arati egere nabegete kwere nando tinga ya bande kwara agachire chinyinge na inje nero tigangore ntuke kubekere gukwana ekerekyo mugaka Simeon amo n'omong'ina Josephine nigo bono bakire ng'ambia mono gocha sabare yabaga babere abo asebate biribuna nigo baba inyoire kubwatekana no gotwerwa banyariko bagotwerwa ase kegetambe ase nyumba yabo yobonyansi kubwatekana n'ebirenge binene by'obutaka babere bakomenyera ase kegetambe yengoro gusimini manyara siocha ekwotinde ya Ichuni kwoti ya Ichuni ngwaka banyakenyurumbi yamono bachire gokore gasie anengo bakera mbiyamono ingo akera Simba Arati mbiyamono anengo mwakera mbiyamono nembande nyomba ingo twewe nyomba gaika ingo twewe nyomba tanda timbuati ergo timbuati nasa timbuati tanda timbuati nitavia nyomba mbiye bituma timbuati ronyowa mheshimiwa nangwanye bituma nario nasukerio bugima yamate kurwa ase chinsemi chiga chia nyando cheibere nigo yagokire getambo kirekyo na gotebuna nigo barachi kosira abaraya baiga babere asireta Wyclife siocha oyibamanyete buna embande mono nabo igo omorai Paul Simba Arati ase bochorio bone borubusio tariki kianda omutinyo 5 na 3 omwaka oyoiga abwase batebire buna nigo bakorere egetambo kirekia gyo kubagachira abaiga babere nyumba gekogera nigo babeire bamenyete ase obotaka ase getambe onye nabo nigo bamentire buna asa matukari busio abaise kwegwa libaga lyokora county ya Kisii nabo igase ward yo ya Ichuni nigo barachikorenta amaunchirio nabo igo kwenekia buna bamenye kurwa ase county ya Kisii nigo baranyora magendero amange abantu baminto omwesimiwa ngokwiraneri ng'ambia mono ase egasi gwakore nchonde iraneri mbuya mono sana ase egento eke narorire okenge egakona egekogera kere kiare gokwana naroche ng'a nenyarekane lakini goikera iga yanyarekanire abantu baminto ngobatebia iga twabeire togotebiwa amang'ana engaki enyinge ng'a ngokorera otore gento gete na gento gete giaeta busa omwesimiwa Simba Arati omwesimiwa erieta inche nyigwete mono risoto obongo bwane nembande twabaira neri mbuya mono naende mbuya mono embande goikomanya omwesimiwa Simba Arati tarengo omonto omoriri abantu ba Nairobi bakamanya komoirania eng'enche emuroche agokora egasi Nairobi omwesimiwa oyo mwateba Simba Arati gaki gokogenda embande omotebi mbuya mono ase egasi agokora ngokoingobaineri ng'a mbuya mono esati gabaseseni omweshimiwa Simba obeire gakonya abantu baito gakobagachira chinyomba all over koru Kisii county mpaka Nyamira ekere kesi kyo mogako iga mogoro ko musigisi giaje taso koboko ko mweshimiwa Simba na batwarete liyanda agateba nere tigamubekere nyomba arari nyomba engi yabuna abantu bande korpoteria getasirigia Voice of Victory korega sekenyero kya nyando cheibere kutoka me ward ya Ichuni me bunge ya Nyaribari Masaba nchenkuru kwa Eric Maobe tariki ibere mutinyo 5 mwaka w'ikiribere na 2022 nigo bono ensingi manyara ko bakego chengera litiko linene lya Baislamu elimanyekene na Eid ul-Fitr nigo bono kurwase ensi ya Kenya kurwase umucyo munene wa Sinigisho nigo bono Abaislamu bonsi banyara ko bagusangirika dase skuru yo boroso yo wasinigisho
abwase banyara koba kunyora litukeriga anene mono maiga yogo saba gosio kwengata bomutinyi omochenu Ramadan niko bono banyare koba bakoboria bakenya kugenda kwene kyomorembe anene mono chinga kichiga inse erigerte bochori bone gwisariki kianda mutinyi 5 na 3 kuburia bono niko kwabekirwa cha saba right banyare koba bakobagana bakenya asobogesa ku abuga kwene kyabuna bakenya tibali kubagana nonya na asebya mabya siasa kulinda omorembo nyari kobogokorariwa asekeri bagote abuna nigense ya Kenya iragende koboro no nyama iga yobochori obona kwisariki kiano mutinyi 5 na 3 Allahu Akbar Maliki yaumi Allah tufungulia sasa, tunataka angalau watu ndugu yetu 10 ndugu yetu Allahu Akbar. Tunaombea nchi yote iwe ipatikane amani, na uchaguzi huu uwe uchaguzi ambayo ni ya amani kabisa. Maisha itaendelea, uchaguzi utafanyika na maisha itaendelea, na tutazidi kuishi katika sehemu ambayo inaitwa Kenya, ambayo Mwenyezi Mungu ametuweka. Umoja huu ambao wametuonesha siku ya leo na pia wametualika ili tuweze kujumuika pamoja nao. Kitu ambayo inaitwa siasa isikuje kututenganisha, tusitenganishwe kwa minajili ya ukabila ama pia kwa minajili ya vyama. Sisi tuendelee kuishi kama jamii moja ya Uasin Gishu, tuendelee kuishi kama familia moja. Mimi naomba watu wa Uasin Gishu wote kwamba tuheshimiane kama wenyeji wa Uasin Gishu. Sisi wote tunaamini Mungu, tuheshimu wale ambao wanaabudu kwa njia tofauti na yetu ili tushikane kama jamii moja. Shida ambayo tuko nayo ni shida ambayo inakabili watu wote. Shida ya ufukara, shida ya madawa ya kulevya, shida ya ukosefu wa ajira. Haya yote ni common. Achumurigeria ekero tugotikana nayo nigongo kwiruke masemo ikase county ya Marsabit agwasinkumanyi wanga omwaziri boborendi bwaime Daktari Fred Matiang'i igobona arure ogochika kogotasoka isiko gochakira chinsa cia magoroba goikamambia kurwase county iyo kubwatikana nebikore byo kuburuko borendi byanyariko bikohenekegwa asama tukabwango iga ukwana ekerarige kwana no gochiko ko nigobona Matiang'i atebire buna nigo ebyombe ao bikagere kurwase imipaka ye chinsemo ao bikona gonyara ko bigoswase county ya Marsabit byanyariko bikoba okogosereria okonene ase oborendi ronyarabo igatebire muna nigo serikali yanyariko bogikuyarigani nabo gensemo ko wetera se waziri yobore ose wizara yoborendi asoko chikoenekia buna babegu tibari konyariko bagoswa se county yo na korenta busagadi bonde bonse ryo roboti ro asenchira yoboikirano. Drugs, and some of them are acting as couriers for terror gangs. Anyone moving in that direction will be deemed to be unarmed, dangerous, combatant, and our security sector will deal with you that way. I would like the media also to understand that that sublocation is going to be a security area for the next 30 days. We are moving in security resources to clean up that place and ensure that it's no longer a source of our worry and concern. Finally, as I say this, we are aware and we have noticed, because we have been having increased intelligence activity on the ground for the last 1 month. There could also be spillover and crossover activities of suspected OLF groups from across the border, especially in the area around Sololo. We have a duty to keep our country safe and to keep our territory safe. With immediate effect, we are going to have a clean-up exercise in that area. And everyone should understand that we have a duty to protect our people and to ensure that that part of our country is secure. So, as we begin this work with the curfew tonight, I ask all the leaders of Marsabit to cooperate with us. We have been in constant touch with the lay leaders of that county. I am eternally grateful to the Sheikh, to Bishop Karaoke, to Bishop Wario, and the religious leaders who have worked with us within the Interfaith Forum to try and bring sanity within Marsabit. I'm grateful to the
cooperative groups of lay leaders in Marsabit who have worked with us to ensure that we try to bring order in that place. We will continue to work with them. Chingaki ekiombekero bachorine chimbebe kia IEBC imensi ito ya Kenya rakaba gikuru kubori ko jasbari bakoligia ekerogo osebirogo byo kerogo kyo president ko sabo kwa bira imensi ya Kenya nyariko bakwena na bari barachi ko bakonyi babo sabo chori obone bole bosio igoboro litikolia lero abamenyi kurwase chinsemo che county ya Mombasa banyariko bagwesoki asinchira bene na kumoboria umugora ibeke amagia ODM Raila Amolo Odinga kumuchora umugabana wa county ya Mombasa Musike Aliasan Jo kochikobo mokonyoye asobochori bwo bosio ikobono hapa menye ubate biruna Asan Joho obireka wikira nimero biru au ya magenda kurwase county yo na bono nigabwenete ko gwali bagali tanga ni buno mokonyoye Raila Odinga bachikotina wetera sitikiti yake magia ODM ise area buri iria azimio la umoja soko chikoenekia buno bochori bone bosio ngochoro bare chinga kichikura chirachiko jako chikwaligani kwaligali roboti urwasinchira yo wikirani msimu wao hata kamani hauwezi kuifika katika market. Nataka kuambia wana Mombasa, na mimi kwanza kabla lolote jingine namtakia ushawishi na mrai na kumwelezea ndugu yetu Gavana Hassan Ali Joho. Sisi tunamwambia Raila party leader wetu Hassan Ali Joho has what it takes kuwa deputy president wa Kenya hii. Wakiwa wanapiga gogo wengine, sisi hatupigi gogo, tunapiga ngoma ya kwa Hassan Ali Joho ameipa kuwa deputy president wa Kenya hii. Tuchague kiongozi mwingine ambaye anaweza licha ya watu tofauti za dini, tofauti za kabila, tofauti za jinsia, tumeweza kuja hapa na kusherehekea sikukuu kwa pamoja. Mtu ambaye anaweza kuonyesha, na mimi namwambia